Et si, aujourd'hui, au lieu de demander encore, nous décidions simplement de dire merci, merci pour la vie, merci pour la protection, merci pour les batailles invisibles que Dieu a gagnées pour nous. Nous sommes souvent concentrés sur ce qui manque, mais avons-nous pris le temps de contempler tout ce que Dieu a déjà fait? Seigneur, merci pour le souffle de vie. Chaque matin où mes yeux s'ouvrent, c'est un miracle silencieux. Je ne contrôle pas mon cœur. Je ne contrôle pas l'air que je respire. Et pourtant, tu me maintiens en vie, comme il est écrit dans Psaume 103. Mon âme bénis l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Apprends-moi à ne pas oublier. Apprends-moi à voir les bénédictions cachées dans les choses simples. Un toit, un repas, une famille, la santé, même les épreuves qui m'ont rendu plus fort. Dieu, combien de dangers as-tu écartés sans que je le sache? Combien d'accidents évités? Combien de pièges détruits? Combien de plans de l'ennemi annulés? Parfois je me plains, mais je ne vois pas les batailles spirituelles que tu livres pour moi. Comme le peuple d'Israël, après la traversée de la mer Rouge, dans Exode, ils ont chanté un cantique de victoire. Aujourd'hui, moi aussi je veux chanter. Je veux déclarer, Seigneur, tu es fidèle. Oui Seigneur, merci même pour les saisons de désert, parce que dans le désert, tu m'as appris la dépendance. Comme Moïse formé dans le silence, comme David préparé dans les champs, tu utilises les moments cachés pour former le caractère. Ce que je pensais être un retard était une préparation. Ce que je pensais être un rejet était une redirection. Merci pour les larmes. Merci pour les leçons. Merci pour la croissance invisible. Et surtout, merci pour ton amour. Un amour immérité. Un amour constant. Un amour qui ne dépend pas de mes performances. Merci pour Jésus-Christ. Merci pour la croix. Merci pour le pardon. Dans Jean 3,16, il est écrit que Dieu a tant aimé le monde. Ce sacrifice est la plus grande preuve que je suis précieux aux yeux de Dieu. Seigneur, merci pour les prières auxquelles tu as répondu oui. Merci pour les portes ouvertes. Merci pour les miracles visibles. Merci pour les témoignages qui ont fortifié ma foi. Mais merci aussi pour les non, parce qu'aujourd'hui je comprends. Ce que je voulais n'était pas toujours ce dont j'avais besoin. Comme l'enseigne Proverbe 16,9, le cœur de l'homme médite sa voie, mais c'est l'Éternel qui dirige ses pas. Tu as fermé certaines portes pour me protéger. Tu as brisé certaines relations pour me préserver. Tu as retardé certaines choses pour me préparer. Merci Seigneur, parce que ton plan est toujours meilleur que le mien. Seigneur, l'attente n'est pas facile. Attendre la guérison, attendre la restauration, attendre la percée. Mais merci, parce que l'attente m'a appris la patience. Elle m'a appris la foi. Elle m'a appris à te chercher plus profondément, comme Abraham qui a attendu la promesse, comme Joseph qui a attendu la réalisation de ses rêves. Tu n'es jamais en retard. Tu travailles de même quand je ne vois rien. Tu agis même quand tout semble silencieux. Merci pour la croissance invisible. Merci pour les racines profondes que tu développes en moi. Seigneur, combien de fois m'as-tu protégé sans que je le sache? Combien de dangers évités? Combien de maladies stoppées? Combien de complots annulés? Dans Psaume 91, il est écrit que tu es mon refuge et ma forteresse. Même quand je marche dans l'ombre, je ne suis jamais seul. Ta main me couvre, ta présence m'entoure, tes anges veillent.
Merci pour les combats que tu as livrés à ma place. Merci pour les victoires silencieuses. Seigneur, aide-moi à rester reconnaissant, même quand tout va bien. Parce que parfois, quand les bénédictions deviennent normales, la gratitude disparaît. Je ne veux pas seulement te chercher dans la détresse. Je veux t'honorer dans l'abondance. Je veux te remercier avant même de recevoir. Comme le rappelle un Thessaloniciens 5:18, rendez grâce en toutes choses. En toutes choses. Pas seulement dans les miracles, mais aussi dans les processus. Aujourd'hui, je choisis de vivre avec un cœur reconnaissant. Seigneur, si tu n'avais rien fait d'autre pour moi, tu as déjà assez fait. Tu m'as relevé quand je pensais que c'était fini. Tu m'as porté quand je n'avais plus de force. Tu m'as aimé quand je ne m'aimais même plus moi-même. Quand je regarde en arrière, je vois ta main partout, dans mes échecs, dans mes victoires, dans mes larmes, dans mes renaissances. Je n'ai pas toujours compris, je n'ai pas toujours été fidèle, je n'ai pas toujours été reconnaissant. Mais toi, tu es resté constant. Comme il est écrit dans Lamentations 3, 22 à 23. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, elles se renouvellent chaque matin. Chaque matin, même quand j'oublie de dire merci, même quand je doute, même quand je tombe. Ta grâce me relève encore. Alors aujourd'hui, je fais taire les plaintes, je fais taire la peur, je fais taire l'ingratitude et je proclame: merci pour la vie, merci pour la croix, merci pour les portes fermées, merci pour les batailles gagnées dans l'invisible. Tu as été fidèle hier, tu es fidèle aujourd'hui et tu seras fidèle demain. Comme le déclare Hébreux 13:8, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Seigneur, si ma bouche devait s'arrêter un jour, que mon dernier souffle soit un merci. Si mes forces me quittaient, que mon cœur continue de te louer, mon Dieu. Je ne veux plus vivre en oubliant tes bienfaits. Je veux vivre en souvenir permanent de ta grâce. Aujourd'hui, devant le ciel, devant la terre, devant les combats passés et ceux à venir, je choisis la gratitude, non pas parce que tout est parfait, mais parce que toi, tu es parfait. Et tant que tu es avec moi, je ne manque de rien. Amen. Si cette prière a touché ton cœur, et si tu crois que Dieu est fidèle, il ne t'abandonnera pas. Laisse un like. Écris en commentaire. Merci Seigneur pour tout. Abonne-toi pour plus de messages de foi. Active la cloche de notification pour ne rien manquer.